aga Siberis anti maad , vaba maad , aga Eestis oli siis nagu parunitel pidivat teenima ja olla siis nagu ma ei tea , isa ütles niimoodi , et oli raske seal see aeg . ja siis siin anti Siberis maad ja siis tulivadki maad ja hakkasid siin enam-vähem , mets oli . Anti krundid ja ehitasid , ise lasivad maa , lepp metsa maha ja ise ehitasid majad endile . igaühele anti krunt , kus elada . see oli krunt on maa niisugune , maaplatsid . nii et Kadriküla on suur , lai , palju , palju hektarisi või palju kilomeetrisse on nad laiust ja pikk see maa , kus ja need eestlased tulivad , minu isavanemad tulivad Tartust , on pärid , päris Tartu linnast , aga ema on Jõgeval , Jõgeval kihelkonnast . hobustega tulivad , ütles , palju inimesi tee peal surivad ära , kes ei kanna , toonuvad väljasõitu . Nad tulid rohkem kui kuu aega . hobustega tulivad siia . A neid oli palju , oli koos niimoodi mitmed pered panivad , noh eh, , nüüd rääkisid kokku , kui nad tulivad ja siis eh, mitme perena koos tulivad siia Kasekülasse . et oli nii , et eh, palju inimesi tuli , palju peresi tuli siia , kui meie omad tulivad , oli tuli, , tuli Kasekülasse kas seitse või kaheksa peret üksainukene pere oli venelasi , seda ma nii väga hästi mäletan , kui oli seal meil , olime krundi peal ja siis oli küntsivad , hobustega küntsivad maad . ja siis loomad käisid väljas ja meil oli vene pere , aga eesti mees oli , lammas kukkus kaevu , ta jooksis selle vene mehe juurde , higetas . Kavaljov , Kavaljov , anna ohjad . ruttuohjad . no ja siis , et oi , nad kukkus kaevu , et tarvis on välja tõmmata ohjad . no ja siis jooksjad tõmbasid , siis need vene keelt õieti ei osanud , pool , pool vene keele , pool eesti keele ja siis see sai Eesti , nii palju oli siis meil venelasi Kasekülast oli kolmekümne seitsmendal , kolmekümne kuuendal aastal niimoodi . kolmekümne seitsmendal aastal oli juba vene kool , aga kolmekümne kuuendal aastal oli veel minu õed ja vennad käisid , siis oli veel eesti kool . aga kolmekümne seitsmendal aastal , siis juba hakkas vene kool , siis enam eesti tundis ei antud ega , ega mida hakkas selge vene kool . siis enam neid suuremaid ei olnud , ainult neljanda , neljanda klassini oli teised muidu oli kuni kümnenda klassini Eesti kool . siis kui kolmekümne kuuekümne seitsmendal aastal , siis juba enam Eesti kooli ei olnud . noh , õpetajaid võeti , läksivad ära ja need ei olnud enam koolis ja klassis , Eesti klassis . õpetajad tulivad venelase , vene õpetajad ja . Tomskis saadeti eesti eestlasi , ei olnud niimoodi õpetajasi , kes oleks vene keeles tunnisi olnud , rääkisid kõik eesti keelt , no ja siis saadeti ja tehtigi vene kool siia keskusesse . minul esimeses klassis oli eesti õpetaja , tema oskas vene keelt rääkida ja siis tema rääkis meiega eesti keelt ja viis siis ringi , mis oli tarvis , siis viis meilt ringi vene keele , et vot niimoodi , niimoodi on tarvis rääkida . Eesti keele õpetaja oli , oli õpetaja . jätsin viienda klassi , lõpetasin ära ja ei läinud rohkem enam . siis hakkasin tööl juba käima ja isa pani kolhoosi tööle , isa oli kolhoosi pritsedaatel pani mind seasöötleks , pärast olin ma lehmalüpsja . vahepeal on koi nukk , mina olen kõik tööd ära teinud .